Ơ, Ơ. Quay yơh mơ̆n. Haleluya. Tết này, thì để của người dân tộc bây giờ cũng không phải như ngày xưa nữa, người ta xây những ngôi mộ rất là to, rất là khang trang, rất là hoành tráng. Đấy. Rất là chu đáo. Cái lễ này thì họ làm hai con trâu và rất nhiều con gà, đặc biệt là vô cùng nhiều cái gà. Kơ đi chắc đi. Ui, rồi quay kơ chắc quay. Ơi. Quay, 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 quay ra nè. Quay ra. Đi, đi. Ơ,